Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuza nomcimbi webafana bafana kunye noHugo Broos kunye noSAFA. Nawukhumbula into yokubana ke iWorld Cup seyisemnyango, akusashiyeka ngantsuku zingaphi iqalise iWorld Cup baphulaphuli. Umzekelo iyaqala pha nge-11 kaJuni. Kunomyalezo othi wakhutshwa pha nguSAFA ithumela pha kubafana bafana kumqeqeshi kaHugo Broos into yokubana kusukela pha nge-27 kaMeyi yilolwana suku lokubana ke mele isikwati sakhe sibheka kwiWorld Cup yasimemeza ke pha uHugo Broos. Eyona date yokukhwazwa kwesikwati esibheka kwiWorld Cup yi-27 kaMeyi ke baphulaphuli ke ekhutshwa nguSAFA ithumela pha kumlumzana uHugo Broos. Enye into ke futhi siyazi ke inobe inhloko kaHugo Broos ibhlungu ngoba iplayers becinga uba zizamsa kwiWorld Cup ininzi lazo kange ziperforme tu. Ndicinga uba fana uba ngokusexhaleni kakhulu ukuqala ku-number 1 goalkeeper wakhe uRonwen Williams akenzi kakuhle, asinombala ke uSipho Chine. Akekho good nje kwayena ke yeke kuba ke ena 20 clean sheets pha Orlando Pirates encedwa idefender enyanisweni akekho good uSipho Chine. Ugoalkeeper thabe uyaperform uzothi ka ngoku nguBrandon Peterson, lona ke wale team ke uHugo Broos angayijongelanga ntweni athi abadlali bayo abadeserve kuya pha kubafana bafana. Uyena goalkeeper ko performer lo walo team ke esingazi lokubana uHugo Broos uzawuthatha sigqibo sini. Sidlule ke lapho ke baphulaphuli sibaleka siye ku defenders zakhe azenzi kakuhle konke oGrant Kekane. Abenzi kakuhle pha Osbisi, abenzi kakuhle baninzi i-defenders zakhe uzothi ka ngoku ezingaqhubeki kakuhle. Kodwa ke yilanto ndithi inhloko yakhe ibhlungu ngoba iclub kaSiyabonga Ngezani pha eRomania seyisikhuphile ke isimemezelo esithi uHugo Broos uyibhalele ke la team wathi lokubana kuSiyabonga Ngezani akazuba inxalenye ye-players esibheka pha kwiWorld Cup. Isizathu into yokubana kumcimbi we-fitness umfana omdala ngathi bekwafumana umonzakalo. So uthi uyamxhalabela uyamoyikisela ukutsho uHugo Broos uthi uyamoyikisela into yokubana ke amthatha amse kwiWorld Cup kanti uyomgqibezela injury yakhe ingaziphindi iphile. Itsho kanjalo ke team kaSiyabonga Ngezani asho sitsho ke sithi ke ayinangxaki yona ngoba vele azabone ibafana bafana Ngezani. Imbone pha kula team ibekade bafana bafana ngamboni uNgezani mhla wadlalela la team iyambona ithi ke into ethetha ukuthi usawuphinda perform kakuhle uNgezani iphindi bafana imbize kuseza ke icup ezinkulu ezawudlalwa ngamazwe usazophinda lifumana ithuba lokumela ilizwe lakhe pha uSiyabonga Ngezani le eyintethe ethe yaphuma pha ke kweziphatha amandla zeqela lakhe leka Siyabonga Ngezani pha eRomania ke baphulaphuli. Silindile ke ngala 27 kaMeyi into yokubana uHugo Broos awumemezela isikwati esinjani ngoba ke iplayers zazimthathe zamsa kwi-semi-final kwi-CAF kukulanduzana kwi-AFCON eze-Sundowns azisaperforme ngalandlela zaziperforme ngayo. Wabuya wathatha ze-Orlando Pirates uninzi lwazo zeziye zamxaka akasakwazi umfikisa kwapha ku-semi-finals pha kwi-AFCON. Asazi ke lapho kwiWorld Cup uyawuthatha ezeyiphi phakathi kwe-Sundowns ne-Pirates ngoba ke okubalulekileyo noSipho Mbule ngoku andiqondi uba uyawulibeka pha kwiWorld Cup ingathi ingxaki zakhe zininzi kakhulu. Esizidinga nje abathandazeli zidinga isisombululo. Andiqondi kuyawuya kule game pha kwiWorld Cup umfana omdala ngoba ndimboni kwapha Orlando Pirates uthanda unqaba. Andiqondi uHugo Broos yakumpika ke pha uSipho Mbule. Kodwa kubalulekileyo into yokubana ke isikwati sebafana sibheka pha kwiWorld Cup sizawubizwa pha nge-27 kaMeyi ke baphulaphula. Njalo ke ningake ningene ke nani ke nitsho into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.